first. Allow me to talk to my woman now. Babe, allow me now. Babe, na me o, babe, it's me o. Guy, guy, see, see, see. Come, come, Baba, Baba. You dey mad? Oga, you dey bless, bless the joke. You don reach like Wetin be this kind of nonsense now? Babe, what's this now? Do I look cheap to you? What's this? Hello, ladies and gentlemen. It's your boy Untouchable, aka Tumba Tumba. Who dey I'm with? Standing by, P Feelings. Jonathan Jennifer. Jonathan Jennifer. Omo, guys, today is going to be a different set of prank because this one, her father na inbox me and say, "Please, my daughter is in a relationship and I'm aware of the relationship. Please do a loyalty prank. I want to know if the guy loves my daughter or not, because the guy is not financially balanced." I mean, financially dey talk. See the car wey the father buy now. See am. No be, we no dey joke here. He say if the guy passes, give him the car. The father is in USA. You know, the girl is in Nigeria. So everything is moving smoothly. So me, I come up with my own plan. I say, see, today na him birthday. Call am, come this estate. See the money here. You go spray am this money. If you appreciate it, omo, I no get issue. Give am the car. But if you no appreciate it, please return the car to your father, because me, I no want wahala. You get? So the father, that's how we concluded. Guys, remember, me, I am an Uber guy to the girl. So we are going to play this and see if it works smoothly. Uber guy to the girl. You understand? We don already tell the guy say, I know say no know me because we don already send my picture give am say, "Please, you know this person?" He say no. Na the Uber guy wey go carry me o. Everything was sorted out. Omo, don't forget to share and like. Omo, no time. We are going to do this and see. If he values it, give him the car. If he no value am, we no give am. You love am? I love him. You love him? Yes, I do. He loves you? He loves me. And you are sure he will pass the test? Definitely. Oh, definitely. You know, idiot. Let's go. Who dey? Is it the person? Yes, that's him. That's him, abi? Yes. Ah, okay. Let me point him. Okay. Okay. Yeah, I think it's time for me to go down. Madam, let me open the door for you. Well done, sir. I do. Hey. Hey, madam. Small. Baby! Babe, I miss you. Oh, babe. You Well done. Bye. Oh, God, babe. Come on. How far this driver? I hope he didn't stress you. No. These guys can be responsible. I no stress. Are you serious? I no stress am. I no stress. Babe, I miss you. Oh, I missed you too. Baba, thank you so much. Thank you. My boss, thank you so much. I Be my guy, Emeka. Oh. He did video call. Hello. Yeah. Emeka. Anna now. Okay, this one. Yeah. So how far? Let's go to my estate now. Oh. Okay, babe. You know today's your birthday, right? Sure. So I have a surprise for you. Happy birthday, oh. Happy birthday. 24 hours you're in Nigeria. Senior man, happy birthday. You go show me love, oh. Okay, just give me a minute. You go show your boy love. Yeah, how far? I dey here. When una plan this one, I don't understand. No, she say, ah, and she don dey tell me about you since, so, boss. Babe, happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Babe, what's this now? Do I look cheap to you? What's this? Baba, na money be that. No dey do like that. Na money be that, oh, boss. Babe, do I look cheap to you? I don't understand. How do I stay? Come on. What's the meaning of this? It's your birthday. I'm just trying to celebrate your birthday. No, madam, madam, e be like say no know everything wey dey inside this money. Wait, man, bring all of them. Hey, madam, dey talk about you since, so see, all of them money dey. Yeah, wetin? Yeah. Guy, guy, see, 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 see. Come, come, Baba, Baba. You dey mad? Oga, you dey bless, bless the joke. You don reach like Wetin be this kind of nonsense now? Babe, what's the meaning of this? Yeah, guy, do I look cheap to you? Am I hungry? Am I hungry? You see, come on, this guy talk for you here. Do you know how much to do midnight call with you? Do I look cheap to you? This one now, Baba. Calm down. Calm down what? Come, guy, which kind thing be this one? Na madam, na, no be madam. Who this guy na madam? Madam, no, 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 no. Boss, stop now. No, why you dey push am like that? You see what happen? You see what happen? Wait o, wetin you wan talk? Wetin happen? Huh? No, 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 no vex, no vex, no vex, no vex. Be careful. I don't know where you carry this guy. Who be this guy? Madam. Yeah, madam. Who you be? What's this nonsense? Madam, madam, go, madam, go inside the car. To you? You sure say no miss road? Guy, if you no comot from here, I go burst your car. Wetin be this? Comot for here. No vex, no vex. Hey, this guy comot from here. What's this? Dey comot for this area. But wetin she tell me be say she love you. Baba, dey comot for here. Carry this car, dey comot for here. 10 naira. Oga, carry this motor, dey comot for here first. Carry this motor, dey comot for here. Appreciate it. Today is your birthday. Oga, get inside of this car. I will use you. Comot for here. What you be doing here? If I was inside the club, this is what you spend me. Even all my friends. Can you imagine? I even think say luck don go your side. Do you know how much I've invested? All the midnight calls, the difference in time zone. I can't believe this. But so, all these things just to this. Boss, she dey tell me say even her father know you. Guy, you dey mad. She tell me say even her father know you. Get out of here. Guy, I go post this guy, yo. No, no, I don't. No, guy, come take from me. No, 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 no. Guy, this guy, sorry, boss. Madam, madam, no vex. Madam, no vex, abeg. Madam, no cry. Madam, no cry, abeg. Person dey here since Monday, wait for this. Which guy? Like, madam, no cry, abeg. Guy, sure say na this girl. All the way from Dubai. This is all you can do. Sure say na this girl. Is this how you're gonna take care of me? Madam, no cry, abeg. Is this how you're gonna take care of me? Do I look that cheap? Do I look that fucking cheap? Baba, no dey talk to this girl. No dey talk to this girl. Come, Baba, dey comot for here. Guy, dey comot for here. Madam, dey say make we comot o, madam. I go waste. I go kill this guy. Madam, madam never enter now. Madam, madam enter now. Make madam enter, I go go. She pay me. Guy, say enter this car. Oya, madam, enter, make we dey go. Babe, for how long? Babe, see, what do you want to explain to this girl again? For how many years? How many? So after how many? This is all you can do. After living with you for 2 years, this is all you can do. It's a gift. Wait, are you going with this guy? Are you going with me? I can see all you can do is this. Let's go to my house. Is this all you can do, babe? I'm so fucking disappointed. Come on. Ha! Ha! Guy, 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 this guy, just guy. Just imagine. Imagine say na club I dey, guy, with my guys. Na disgrace now. Which kind nonsense? Oh my God. But they dey spray this kind money for club o. Spray which kind money? Which club? Which kind club be that? No dey talk. You carry your one about mentality come here. If na you on your own, person carry this kind 5 naira. Wait, wait, wait. This is your currency, for crying out loud. Currency. This one no be my currency. You know say 1,000 naira note? This one no be my currency. This is 1,000 naira note. This is 500 naira note. Na 10 naira for my estate. Come, this is my estate. Come on, man. Do you know how I package myself here? Guy, guy, hope say neighbor no dey watch us. Enter this car, abeg. Enter this car. Make person no dey video me. Babe, I thought you loved me. Papa, comot this pack. This is love, babe. No, comot for here. Which one be love again? Which one be love? 5 naira, carry. Omo, my love no dey blind o. My love dey see. Wetin be this? If our guys come, guy, na this kind. Madam, me say in love dey see o. Na you even come the. Which kind nonsense be this? In love dey see. For no spray am this money o. Na now I understand where you dey come from. Na now I understand where you dey come from. Hey, guy, every time I go borrow money for data. See wetin you carry dey waste. Just see, guy. Which kind of brother be this guy? Na fuck up na. Hey. Guy, what the time wey I waste, guy? What the time? Chai. Come, dey comot. No wahala, boss. Madam. No provoke me. Carry una poverty dey go. Wait, my guy go come here now, now sef. Oga, come o, dey go. This guy dey go. Oga, my guy wey dey down. Guy, make you go call this. I don't know this guy. I don't know wetin this guy dey plan. My guy. This guy dey plan for me. My guy, no, I no, no be fight o. No be fight. See the guy here. Just calm down. See the guy here. Which guy? Which guy be this one? Make you come carry, make you come dey disgrace person. Abeg, park, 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 park. Off the car, off the car, off the car. Camera, come outside. Happy birthday. No, this idiot no agree o. No, actually, na her father say make they give you this car. Na her father talk am say make they give you. So this is the test wey she want. I'm Untouchable Comedy. If you check me online. So she free for copy, no accept the money. So Can I have the keys? Give her the key. Oga, get out from here. If you touch me, the mad. Oga, shift. Don't touch me! Don't touch me! If you touch, who be the main guy? Who be the main guy? Who be the main guy? Wait, wait. Oga. Oga, shift first. Allow me to talk to my woman now. You mad? Okay, allow me now. Who be the main guy? Don't touch me! Babe, calm down. Ah, please, ma, please. Abeg, they go return this car to your father o, because me, I go post this thing online. Don't touch me. Go back, abeg. Leave me, leave me alone, leave me alone. Nobody is perfect now. Guy, abeg. This na family matter now. This na family matter now. Make I follow my babe reason now. Wetin be this na, guy? Why you no reason with your babe? Guy, abeg, allow me make I follow my babe. Baba, shift. Wetin dey talk? Baba, senior, no be like that na. Senior man, calm down now. Baba, you wan fight me? Calm down. You know who I be? I go call police. I will call police for you now. Wait, we carry our time come here for my compound. Guy, go call checks now. Guy, go call checks now. Madam, this guy is a stupid gold digger. He's a very stupid guy. Stupid gold digger, na him be this. You don't want me. You're a very stupid guy. You don't want me at all. You don't want me. Babe, please. Don't touch me. Leave me alone. Let me be, please. He reject o. Even slap me, slap the girl. You dey mad o. Slap me, slap the girl. Na me dey talk to you. You dey look me. This guy slap me. Na me dey talk to you. Chief first. Na me dey tell you. Because I come know. See this guy o. Na me dey tell you something. Baba, come make we reason. Come make we reason. I am more reason, boss. Na street we dey like this. We're in streets, yes. Since morning, me and my guy dey here. You know the kind thing now. Come dey carry yourself, dey reason am now. You understand? If you think say na street wey she wan run, that kind thing. And you failed my test. But on a normal, my guy, I dey think say my guy too love this girl. On a normal, see, wala, I fit tell you the truth. This guy like this now, for night, every time, na this girl dey carry for mind. Based on say he don know say the father get money and he hold am as client. No be like that. Na why he dey hold am every night. No be like that. No be like that. Like, then if you no reject anything wey he carry come, if you no reject anything wey he carry come, guy, she take be. If na this motor wey he carry come at first, if I accept am. Guy, get wetin be say this girl never for once look cheap. Oh, yeah, let me just now ask the girl. Let the girl talk. If she gree for you. Madam, abeg, enter car. Enter car. Oga, wait now, wait. Enter car, madam. Oga, wait now. Omo, the father go see this video. No be this girl pay me. Na the father pay me to do this. Bro, abeg, madam, enter. Madam, enter. Who be this one sef? Babe, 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 abeg. Abeg, man, look my car now, bro. Wetin dey do you now? Bro, abeg, madam, where the car? Where the car? Where the key? Where the key? Please, abeg, move am to your office. The father go need am for somebody else. I no dey record that thing now. Babe, abeg, abeg now. See, Oga, please, Oga, come outside, come outside, please. Calm down. To avoid unnecessary. You na my fellow man o, guy. Calm down. And you no know say me content creator. Wait, you no know say me You no know say I be content creator. I no know this guy. You no know say me content creator. I no dey And e come good for your body. And e good for you. E good for you. Abeg, senior man. Abeg, enter that car. Enter that car. See car wey dem buy for you. Dem buy you car, you miss the car, you miss luck, you miss luck. Guy, me sef. Guy, don't. Babe, abeg, babe, help me beg them. Baba, go back down. No, go, go, go. You don spoil now. Everything don spoil. Everything don spoil. Nothing dey happen. No worry. Everything don spoil. Baba, go dey go. Let's go to my house. Let's just, babe, let's go to my house. Let's go. Madam, madam, come abeg. Madam, come enter the new car. E better make your father give you, add this car to your list. I hate you. Don't call my number again. Papa, you no dey move this car here o. Enter back. You like say dey craze, you no dey move this car here. I dey tell you, if you like jam me, you no dey move this motor for this area. E be like say una dey joke for here. Wait, you wan fight me? No be say I wan fight you, guy. Which kind of thing be this one? What kind of person dey play? I say make you go call Jake since, guy. Call Jake for your phone. You see wetin you dey tell me? Carry, oga, you no dey move this motor for here. Me and na me and you for this area. You no dey move this motor. This motor dey comot here today. You wan fight me? No be say I wan fight you, senior, but this motor no dey comot here today. We go solve this issue today. I no fit give you as my mind dey para. Person wey dey record for me, you say thunder fire am. Guy, why? This thing na family matter na. Na family matter. Dey spray you money, you no want. First, off the ignition. Off the ignition first. I dey spoil your image. I suppose now. I suppose. Abeg. Abeg, I dey beg you. Abeg. Abeg. Boss, abeg move. All of us na guys. Move, move. Enter, enter car, enter car. Senior, enter car. Wait, na. Oga, comot for my road. Cameraman, enter now. Cameraman, enter. Nah, which kind of nonsense be this? You dey talk say you love person and you no love am. Madam, come down. Madam, abeg. No reason wetin happen o. You don see how the thing take go. It's okay. It's okay, abi? Do you still love him? Love who? You don see am now. So, P Phillips, wetin we go do now now is a simple thing, to carry the car go back to your father, because I'm going to post the video. This is how it went. Guys, una don see how the thing take go. This is not actually nice, but we don't have a choice. We don't have a choice. Wetin you suppose talk now? For me, Baba, I think everything for go well. Wallahi, I no expect this kind thing happen. But since e don happen like this, make she just tell her father herself, and you post am as well. Make him father use him eye see everything. The car should not be given to the guy. He is not worthy for it. Girl wey go carry man love guy. Nigerian girl wey dey brought up for here no fit do this kind thing. Maybe she don grow up for here, come comot go outside, come get outside mentality. She buy car, come to give guy. So person wey don Na the father even buy the car. Your dad na even buy the car for you. So she be like say she dey wait. Do you stay in outside then come back most times to come and Yes, I come normally to see him. Okay, you come normally to see him. Yes. So this kind of person is not. E be like say they using you as client because him now, omo, na dey for burst my head though. It was not easy, sha, but I don't see how it thing take go. I'm shocked. I'm really surprised. I never expected this from him. I never. Carry her open office. Carry the girl open office. No wan keep am like client. Baba, more first come out for this environment. Everywhere now no come too dey safe for us. That's for my own take. So we'll drop you back in the hotel room now where you stay. We go drop am for the hotel room. Then you carry the, ah, Jesus. Please, if you are loving someone, love someone with the whole your heart. That's just the simple truth because this is very bad though. Me, I no even like wetin happen, but make the guys no vex for me. But this is just my job. I just do it to whatever. So, boys, I don't even know. I don't even know. I'm just kind of confused. So sorry about what happened. I think you should date somebody again and try finding love because this love don cast. My guy sef here is single. I'm joking, sir. I'm joking. So please, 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 I beg. Eh? Yeah? The thing shocked me. The thing shocked me. It's okay, no problem. I never even see where girl sef or him papa suppose say dem carry motor to give a guy. And the idiot broke, oh. Can you imagine? The idiot. I no dey there to see the story. Broke. I feed him, I clothe him. Imagine. I pay for his rent. I no dey there to see all these things. If I say I dey there sef, if the guy for mumu, I for beat am join. I for beat am. Na my fellow man wey him be, I for beat am join. I know what it took me also with this car dealer now to drive this motor come all the way from that side come this place now to wait for una. Come dey hear this story. I happy for mind dey come. I happy for mind dey come. It's okay. At least I've seen the kind of person he is. Chai, madam, enter your car. Abeg. Enter your car. Sorry about that. Your father go hear the update. Me, I post o. I post o. Cameraman, abeg. I think this is it. So this is how today own take go. I scatter it. I scatter it. I like myself. I scatter. I scatter. I always scatter. No vex. Oh, Jesus. Ha! Oh, God. Ah. Hello, ladies and gentlemen. It's your boy, Untouchable AK Tubo Tubo. Who dey? Guys, I don do this one, though. I wonder if this guy see me tomorrow, if he should be gone. This work of ours is risky. Very, very risky. Very risky. Hey, Jesus, na to return this car to the owner, ma go hide. If I do this kind thing, I dey hide for like 2 weeks before I come out again. Ah, really dangerous and bloody. Omo. Ah, okay, let's go. Who dey? Hello, ladies and gentlemen. It's your boy Untouchable, aka Tumo Tumo. Who dey? Omo. Guys, thank you for the follow. Thank you.